Lamka tung kong khualzin uh tuni tawh 46 vei hun ka zatna hi ta a, tua ahih manin ah hun zatte pen a thulu, a sung thu khat le nih a kibang kha om zongin thulu le a Lai Siangtho mun kibang lo ding ahih manin ah YouTube ah ahi zongin a khah nuam na om uh leh na khah unla, tua ciangin ah no tungah kong gen bek hi loin ah leitung bup Zomite laka genin kingaihsun ka hih manin tuni in ah ka na khempeuh phal ing, mawng phal sangin phal zaw ing. Tua manin ah na ut bangbang un ah na na met bawl un. Phone number ahi zongin, email ahi zongin nei ka hih manun ah hong dong nuam, a thei nuam na om leh zong tuni in ah hong dong thei uh teh cih hong pulak nuam masa ing. Kha le tuni takin ah Lai Siangtho ka mai-ah koihin bangmah bulphuh nai lo zen ding hi, tam gen nuam lua. Khangno cih thulu tawh kisai in ah gen nuam masa ing. I biak Topa Pasian in ah leitung mihingte a bawl cilin Piancil 1:26, Piancil 2 a neu 7 sungah mihing bawlna om a, Pasian in mihing a bawl cil limlim in ah naungek a bawl in, golto golto in kum 20 ciangin ah tangval in, nungak in, tuate kiteng ci lo hi. Tua ciangin ah pitek putek a bawl in ah ci lo in ah, Adam bawl khinin lawm ngai thei pa, Evi bawl khinin pasal nei thei pa ahih manin ah i biak Topa Pasian mihing a bawl cil limlim in khangno in bawl hi cih i tel ding ka deih. Khangno bek hi loin ah zi deih thei pah, pasal deih thei pah, zi nei thei pah, pasal nei thei pah, zat theih dingin bawl lian hi cih tua pen nial theih nading om lo hi. Tua bangmah in ah Pasian mihing a bawl cilin khangno in bawl bek hi loin ah Lai Siangtho Lui sungah a mizatte en leng zong khangham cih sangin ah khangno vive in ah a tamzaw na zang a, Samuel masa 16 a neu 7na pan i et ciangin ah David sathau a kinilh ding laitakin Samuel in a pa Jesse dongin ah, na tate tua teng bek hiam a cih ciangin, gamlakah tuucing naupang no khat om hi ci ahih manin ah David sathau a kinilh laitakin ah naupang ahi. Samuel Lai Siangtho, Jeremiah Lai Siangtho sungah Jeremiah Pasian in a hopih a sap tungin naupang ka hi ci. A lian 1 neu 4 ah, naupang hing ci ken, kong puakpuakna munah na pai ding a, kong gen thute na gen ding hi ci ahih manin Jeremiah zong Topa na sap laitakin ah naupang mahmah hi-in ka um hi. Tua bek tham loin ah Isaiah a lian 6 a neu 3na pan 8na i et ciangin Uriah kumpipa si in ah khangno mahmah hi. Isaiah in a lungkham luatna, khuasung gamsung a lungkham luatna tawh Jerusalem biakinn a pai-in khua nget le mang mu a, Topa in amah, kei a ding kua pai ding a, kua sawl ding ka hiam a cih ciangin, hiah om ing, kei hong sawl in a cih ciang, Pasian in kamsang Isaiah telin kamsangte lak a lian pen dingin ah Isaiah koih hi. Tua manin ah Isaiah zong Topa in a sap laitakin ah khangno mah ahi hi. Tua man Lai Siangthote, Lai Siangtho Lui tuamtuam en lehang Pasian in mizat a tamzaw, a teek a guai sangin khangno khangdawng lai zang zaw a, mihing a piancil limlimin khangno ah a piangsak Pasian in a mizatte zong khangno in zang nuam hi cih Thuciam Lui sungah mu hi a. Tua mah bang Thuciam Thak sung en leuleu lehang leitung mi a gumkhia ding a pai Topa Jesu pen kum 30 phak ciangin kituiphum a, kum 3 sung a Pa na semin kum 33 a si ahih manin ah Topa Jesu in a khangnona leitung bup pia hi ci i thei. Khangno hi, zi nei nai lo hi. Ordination ngah lo hi, pension ngah lo hi. A Pa na kum 3 bek sem. Tua manin Topa Jesu in a khangno hun leitung mite pia hi. A khangno hihna tawh leitung bup tankhia gumkhia hi ci leng khial lo ding hi a. Tua mah bang nungzui 12te en lehang zi nei taktak om tuak khol lo a, Peter uh sungnu Jesu in damsak hi a na tutna pan cih om ahih manin ah, Peter in zi nei hi leh kilawm tei a, a zi min bang hiam, a ta min bang hiam cih om tuan lo leuleu hi. Nungzui 12te zi nei taktak om tuak khol lo mawk ahih manin ah khangno vive ahi uh hi. Paul uh zong Sawltak lian 7 neu 55 pan 60 sungah Stephen a kithah ding laitakin amah puankempa hi a, tua laitakin Paul hi loin Saul hi a, tangval Saul kici tektek ding hi. Tua manin Paul in zi nei loin Stephen a kithah laitakin a puankempa hi a, tangval hi cih a Lai Siangtho sungah om hi. Timote masa lian 4 neu 12 ah Paul in, Timote aw, khangno na hihna thu hangin kuamah kisimmawhsak ken. Kampauna, gamtatna, upna, itna le sianthonate ah thu-um mite adingin limphah na suak in, ci ahih manin Timote zong khangno mah ahi hi. Tuni-in ah gamdang a pai a tamzaw, ha a nei nawn lo, mitmang, mangmuhna a tung pawlkhat le kum tam ding, pension ding a ngaklah, a kum a khankhan pawlkhat i om ding a, a nasem taktakin a gamdang kan a deih tuni-in ah khangham hi loin ah khangno hi cih ciat. I kitangvalsak hang, i kinungaksak hang, tuni-in ah i mit in thu gen a, i sam in thu gen a, i memory, i thu ngaihsut theihna in thu gen ahih manin leitung pumpi nasem dingte nangawn zong a kum kiciangtan in ah a ham lam sangin a khangno lam kideih zaw a, a kum a valna le kideih nawn lo hi cih i thei hi. Tua manin ah Pasian mahmah in a mizatte en lehang, Joshua aw, teek ing ci ken, na lak ding gam tampi om ci a, ip lah bel khat le nih om sam ven, a tamzaw khangno na na hi hi. Topa Jesu mahmah in a mizatte en lehang second hand tam zat lo hi. A suah nadingin ah Mary nungak kuamah tawh a lumkhawm nai lo, living together a zang nai lo, Mary gil sungah Jesu gai a, nungak siangtho Mary zang hi. Jerusalem a gualzo a lut ding ciangin ah kuama tuan ngei lohna mun lapita lano tungah tuang hi ci om a, second hand zang loin ah kuama tuan ngei lohna lapita lano zang hi. A sih ciangin kuama kivui ngei lohna mun Joseph ah na kivui hi ci cih ciat. Topa Jesu second hand a deih lo Jesu ci cih ciat. Tua manin ah na sa e nuntakna khawng Satan a nin pat ningning in kizangin, teek kuan guai kuan khawng ciangin ah, Topa aw, ka nuntakna nang kong pia hi ci a, aw ling dalhdalh khawng a kiap ding hi loin, i khangnona Topa i piak theih nadingin tuni-in ah khangno cih a nih dan tua teng a gen phot ni. Leitung a mihing khat in ah khan khat sungah, khangcing khat in khan khat sungah hun lian mahmah hun thum nei a, khatna pen naupang hun, nihna pen khangno hun le thumna pen khangham hun ahi hi. Khangno hun, naupang hun i cih ciangin ah suah pan kipan kum 12 kim bang naupang hun kici a, bangmah thei nai lo, sin tawm, mu tawm, hilh tawm, hi-in ah nu le pate makaih i kul lai hun, bangmah kil kei le bangmah thei lo takpi, ganhingte suah khit ciangin ah lam pai thei pah hi. Ak in pai sin lo hi. Keel khawng in zong lam pai sin lo hi. Leitungah a nang penpen mihingte hi hang a, i suah khit lian ciang a i sep theih a lian penpen kah hi ta zen ahi. Nuih zong pen kha 6 khit takte a kisin pan hi. I suahna a gong pana i tuahkhiat liana kipana i sep theih a masa penpen in ah kah, kah hi bek ahi ve, kap, kap hi lian zen. Lampai i sin tawm hi. Nuih nangawn i sin hi. Angkah sin lo hi hang. Nuih nangawn nui thei lo, bei nuih, sawi nuih, nui thei lo hi kei. Leitungah ganhing sangin mihingte a dinmun i niam zaw hi. An nek dan nih i theih kum 1 kum 2 te thei pan hi a, ganhingte an kimawh pom khol lo hi. Tho, suak, ding thei, an thei pah, tai thei pah. Vatawt bang pen a keuh khit takteh tuibual in leng pah lian thei. A lutungah a lam om lai napi in tai thei pah hi. Ei pen a ngek penpen hi hang a, kidon kikem kei taktak le hang mi nga piang zo het lo dingte i hi. Tua manin ah i naupang hun pen don le kep kul hun, bangmah theih loh hun, pattah hun, hilh hun, tai hun, makaih hun hi a, i mai-ah hong kilh kei le i ek nangawn zong a mai-a a ne thei ding dinmun hi zen hi a. Tua manin khangluite in naupang melmawl ci-in ah bangmah i theih loh hun pen naupang hun hi. Khangno hun i cih leuleu ciangin ah naupang hun le uham hun kikal teng hi a, a kumin gen ni ci leng 12 pan bangzah ciam khat hi ding hi. UNICEF ten a tuamin a kum ciangtan, World Vision ten a tuamin ciangtan, UN a tuama ciangtan ahih manin ah a kum hong gen nuam lo hi. Pawlkhatte leuleu khangham napi-in ah a lungsim khangno mahmah. Pawlkhatte khangno napi-in ah a lungsim pen khangno men lo zong om zel ahih manin ah, Kaleb banga kei kum 85 pha ing, Mosi in kei hong sap laitak kum 20 ka pha, tua tha tun nei lai a ci veuveu. Khangham hi napi khangno lungsim a nei zong kiom zel ahih manin, tuni-in ah khangno hun lianten a kumin ah ciangtan nuam khol lo hi. 12 le khangham kikal ci mai ni. Tua hun pen i cidam penpen hun hi. Zawh le zawh loh kandah khat kihtak i neih loh laitak hi. Pulpit ah sawl ui sak ngam lo hang, mi lup khit khawng ciang ui ham, ui, gam ui banga awng ziahziah a, sawl uh kuama sawl lo a dangtak nang i sak zawh hun hi a. Mehlim le limtak i le pakan nih ciangciang mai-ah a tai lo. Thunget loh nangawn a pakan nih a gai velvelte hi a. Tuni-in ah i vak nop hun, music a ging i deih hun, la bang i kisak ciangin ah a mal kitel lo ding, kam ka lala ding, tua hileh a lungkim. A Pasian phat zong kandah khat tung lam sang nuai lam, usapi zaw pian a, hih kaka hun pian pen khangno hun ahi hi. Natna zong Pasian hehpihna tawh nei lo i cidam laitak, natna lungnote in hong zawh phat loh laitak, hong pet kha le a ha a kip ding laitak, i cidam, i thahat, i ngalhat, innkuan tavuan zong pua khol lo, khuasung tavuan zong pua khol lo, pawlpi tavuan zong pua khol lo, i suahtak hun, nek ding om ta kei leh lunghimawh luat loh laitak, bangmah tavuan pua lo. Zan i mut ciangin ah zong ihmu thei lo cih khawng nei khol loin, ka den nuai-ah keta lehang mang kizom veve cih khawng. Nitakin ah nikte nga zingsangte nektai kuala olh uh olh hun cihte khawng hun pen khangno hun ahi hi. Nuam lo mahmah ahih manin ah pawlkhat in zang suak kha in ah a pasal neih ding, a zi neih ding mangngilh phial uh hi. Pawlkhat leuleu in tua lam na usa mahmah ahih manin ah a khangno hun uh zang kha loin, namthei pana pasal nei, namthei pana zi neite pawl adingin khangno hun a zang kilkel lo. Vokno dana namthei pana neih liante pawl adinga ken a ci bek hi nge. Namthei ka cih ta mui nam lam hi lo ahi. I mai dong kiniam khiat sepsep lo kha lo ka hi aw. Kiniam khiat a hoih a lo, niam khiat hoih lo ahi ve. Nai lai a lek hi. Khenna thu kigen lo ahi aw. Mai kiniam khen lo. Tua hi na khangno hun i cih pen a nuam mahmah hi. Gamlum mahmah taleng nuam kisa. Ka pawlpi uh ah Pa Pau Kam Khua Pau bangin music a nakin lua le ka tuitu khang cin ciah lian hi. Ei a bel hi mahmah lo, khangno tenah patkam mah bang kheukheu a mah kul kei taleh khangnote nuam a sa mah a lamang mang kitel lo phamawh lo. Tua pen Pasian thei lel ci dan a music ging ding ci a bass ten amau a gingsak nuam, a lead ten amau a gingsak nuam, i gingsak nop ciat cianga ngaita dingin bel Haksa mahmah cih ding hi. Pasian huhna tawh tu nong beng nong im loh man bek hi inah, zato a kitung dekdek hi. Khangno hun i cih pen a nuam tenten hun hi a. Tedim a Sia Gi Thangte khan lai-a khat pa bangin Topa Pasian, ko khangno hi ung Topa aw, tuni inah khat veivei na ngap hiam zong ci kha mai ding hi. Ong telsiam in Topa. Ka kizang dawn muan mahmah laitak hi a ci phial a. Thu ngen phial a hi. Bangmah hi ta leh khangno te bang kizang dawn muan hi inah. Bangmah awlmawh zong kinei lo, kithasak, tua pen khangno hun hi. Khangham hun i cih ciangin ah bek dia thu hun hi leuleu a. Bawng bangin le ek nel hai hun hi ta inah bangmah sem zo nawn lo, a ngaihsutna tam pha mahmah. Mo nei, tu nei, pu din munah innkuan tavuan, beh le tavuan nei, pawlpi ah tavuan tampi nei. Tua hi inah huisatsat hun hi ta a. Tua pen Thuhilhsia lian 11, a neu 9 pan 12 simsuk lehang, tua tengah om teng khempeuh pen khangno hun le khangham hun a kizom thu hi cih tua pen i tel ding deih hi. Tua manin ah Sia Kum Za Thang inah khangno hun i cih pen nuam lua mahmah, nuam lua mahmah in, naupang no khat tungah nungak si cia ci leng nungak kilkel lo napi in lungdam veve hi ci. Naupang no khat a tangval tak cei bawi ci leng tangval nai lo a naupang napi in lungdam veve hi ci. Tua mah bang pite pute khat kiangah zong nu aw pi na nungak lai zen si cia ci leng heh khol lo veve. Sia Khup Za Gum inah ka khualzinna pite khat ka mu a, nu aw pi na teek si cia ka cih leh teek ta khong mai ngei ong ci hi. Ka cih dan lungkim lo hi cih thei ken a mai kum ka pai kik teh ka cih dan ka khel a, ka lapi nungkum kong pai sangin ah na nungak zawi lo na hi maw ka cih leh na tua ci khong ding ka hi maw ci-in ah a khuatung zam to a, a kawng bang ging guapguap liangin ong zam to a, ong zam to piat puat in ah nui kawmin lungdam tuak mahmah hi ci. Ka pai masa le ka pai nihna mehlim zia kibang lo hi ci. Tua manin ah bang bang hi ta leh piteek puteek tha mahmah ha zong a nei nawn lo khat nungak tak uh ci, tangval tak ci, ci leng lungdam uh a, naupang mahmah numei no le pasal no teng nungak ci, tangval ci, ci leng lungdam ahih manin khangno hun i cih pen ci Sia Kum Za Thang inah naupang note, ka khangnote, ka nungakte, ka tangvalte ci-a lametna tawh a mai ngah, lametna tawh a ga le tep. Piteek puteekte in ka nungak lai, ka tangval lai ci-a a nung heihei hun pen khangno hun hi. I tel dia. Naupang note in ka nungak ciang, ka tangval ciang ci-in lamen lua mahmah a ga let kholhkholh uh hun. Piteek puteekte in ka nungak lai, ka tangval lai ci-in lunggulh mahmahna tawh a nung hei kei hun pen khangno hun hi ci. Tua manin a Sia Kum Za Thang cih kammal ah i neu lai-in ah kum tawm ki-ut a, i gol khit takteh kum tam ki-ut hi ci. Nungak note bang dong, Cingno nang kum bangzah? Kei maw 16 tak pha kai ve ci. Tam lo napi-in ah a neu lai-in ah kum tawm ut lua mahmah in ah a tam khak ding dah phialin calendar a kilehkaih theih loh man bek in lehkaih nuam mahmah kum tawm ut uh hi ci. I khangno lai-in kum tawm ki-ut. Mi in na kum tawm napi-in na mel gol ei cih ding ki-ut mahmah. Ka lai na mel sang, na kum tawm zaw lo maw cih khawng pen lungdam mahmah. A i kum a tam khit bang lakteh kum tam kinak ut lua mahmah in a si khinsa nangawn a kum khankhan zen uh ei. Ko Tahan a misi khat a sih lian a kum 90. A nitak khuamialte 99. A zingte 100. Ken thu ngen, Topa, zan nitak in ah ka nu a sih laitakin kum 90 pha a, zan nitakin Topa 99 in tun ka vui petmah ding teh kum 100 hi in ah, a sih lian le tu kikal kum 10 a khang hi. A cih le ming nui ngeingai. Tuate a sak a misi khat hong om leuleu, Nu Awi Niang a cih khat. Inntek thuklak Pau Mung in ah, ciau a om pa ling ka kap. Guai, Sia Thawng no bel om sam in ei zongin ah, ka nu pen a si in 89, 86. A vui ni ding sun a 100. Inntek thuklak ciang 104. Tonsim pan a phone kiset hi mawk in a nu 104 ing ci cin. Sia Thawng no bel om sam in dah mahmah in a zong in ah hong pulak ing ci ci lai. Ken hong pulak dah kul kei, vantung gam a maw. Lau a ka zum la om kei mah pongte la kisit kei te na ut bangbang uh hi ci. A khiatna bang hiam cih leh, i khangno lai-in ah kum tawm ki-ut mahmah in, i kum tam khin det teh kum tam ki-ut hi ci. Sia Kum Za Thang cih pen man mahmah ka sa hi. Amah kum tam ei, vantung ah kum tam letsong om dawn lo ding napi in, nusi pasite bangin a kum behlap toto, behlap toto. Tua a tawm sangah a tam pen i lungsim lungkim zaw pianpian. Tua banah Sia Kum Za Thang bang ci lai hiam cih leh, khangnote in thu a kikup ciangin ah a mailam thu ding gen hi ci. Khanghamte in thu a kikup ciangin ah a nunglam thu bek gen uh hi ci. Mataw i nungak lai, i tangval lai, khangno a i makaih lai, i lo kuan khop lai, i sumbawl lai, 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 lai vive hi in ah, a beisate hi ci. Papi peuhmah in thu kikup, nupi peuhmah in thu kikup pen backgear thu lamsang, a background lam, a nung lamsang kikum a, khangnote in mailamah, mailamah ci kammal kikum hi ci. Tua manin ah khangno i cih hun pen tuni in ah a nuam mahmah hi a, leitung sazi siate nangawn in khangno hun pen na tampi tak tawh genteh uh hi. Pakpal tawh a genteh hun om, lono tawh a genteh hun om, singno a dawng cih tawh a genteh hun om, a khedan bangin a zat nop laitak cih bang tawh a gentehna uh tampi tak om a, tuate Lai Siangtho sungah zong khangno hun pen sing a mam zilzel, innkhuam ding zah in a gentehna Late 144 sungah, 12 sungah om in, om in, om in teh. Tua ciangin ah Johan 21 sungah Topa sun, Peter aw, tu-in a khangno lai-in bel na ut utna munah na pai zialzial thei hi, ci-in khangno hunah i suahtak zia tua bangin ah zong na na gen a, tuate Late sungah zong daitui tawh a genteh hun om hi. Tua manin a khangno hun i cih pen nuam mahmah a, a nop mah bangin a zangkhial tam mahmah hi. America-te sikan le Thuhilhsia lian 11 a neu 9 pan sim leng kibang sa hi. Khangnote aw, na khangnona nuamsa unla, na khangno laitakin ah lungdam un. Na ut peuhpeuh uh sem unla, hi se nai ve. Na ut bangbang un gamta un. A bang ci ta? Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu khen ding phawk gige un. Tua tawh kibang hi. America omdan hong khah zihziah in a i susial ah thu kikhen ding ahih lam phawk gige huai, tua tawh kibang sa hi. Tua ahih manin ah khangno hun i cih pen tuni-in ah nuam mahmah a, a hang a siat lamah a gente in meikuang tawh gente hi. Tuihual tawh gente hi. Tua ciangin ah pakpalh tawh gente hi. A bulkik hun tung hi. Siatna tampi piangsak thei hi. Gamkang bang hileh, ahih kei leh tuisuk luan tawh gente hi. Bangmah awlmawh nei lo a siatna tawh gente mawk ahih manin, tuni-in ah khangno hun sungin ah bang hih ding hiam cih leh, nambat khatna ah khangno hun sungin i sep ding a lian penpen in Pasian zong masa ding hi a. Halleluiah. Mate lian 6 neu 33 sungah bang ci? Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon uh leh tua na khempeuh teng kipiak thuah ding hi, ci. Kawlten paunak nei hi. Na neu lai-in ah pilna zong inla, na golte sum le pai zong in. Na teekkuante Pasian bia in, ci. Kawlta hoih mahmah sa hi. Neu lai-a pilna zong ding, golte hauhna zong ding, teekkuan ciangin ah Pasian bia ding. Teek sih dih leng bel tua hoihsa pen ing. teek sih ding kuaman thei lo. 100 Bible Lessons a kici sungah Alvin Toffler in laitual zaibu sungah naupang khat in nu kei, nu kei, nu leitung mite kum bangzah nungta ding hiam ci. Na theih nop le va pai inla hanah singlamteh va en in ci. Singlamteh le singlamteh tungah ciangtan om lo. Kum tam la om, kum tawm la om, a suak nai lo a si nangawn om ahi. Sanggam laituite khat suak, a suahte nau si, a nu kap. Inn deng pan deuh. Bang hang kap na hia, ka nau suak in si pah hi. A tua kah tawh pan thung lecin bang ci a kinileh hi lo mawk ci. A kinileh nangawn kiom mi mawk hi. Leitungah ni khat bek a nungta lo a kinileh pah lo om in ah. Kum 70 tam zong om, kum 100 tam zong om a. Bangbang hi ta leh Kawlte a pen hoih mahmah napi in man lo hi. I Lai Siangtho bang ci hiam cih leh Pasian gam le ama dikna zong masa un, a masa penpen ah Pasian zong ding hi a. Halleluiah. Josiah, kumpi lakah Josiah Pasian a zong masa penpen hi a, kum 8 a phak in ah Pasian zong khin hi. Lai Siangtho sungah ahi lo, leitung tangthu ah mi minthangte a teek kuanteh a piangthak nai kei mawk e. A khangno lai, a khangdawn lai, kum 5 pan kum 11 sungah a piangthak tam penpen mawk in ah, Pasian mizatte maw, a saih B Topa a piate hi kei in, a saih A te lakah introduction a intro teng nangawn Topa a piate na hi in, tua bangte Topa na zatte limci sa hi. Billy Graham i zi Ruth Bell bang kum 5 a phak in a piangthak hi. Leitungah khuai phawkna le lai i sim theihna kipiangthak thei pai. Pasian a zong masate nunung ngei lo ahih manin ah, nambat khatna Pasian zong masa ding hi a. Khangno hun in ah Pasian na neih hangin na nasepna nawngkai ding peuhmah lo hi. Na laisinna lawhcinna khempeuh na lawhcinna Pasian. Kei a kisial hi keng, ka tat 4 kumin piangthak ta hi. Tat 4 kumin piangthak in tua laitak Lai Siangtho om nai lo hi. Siapi Neng Do Lian in na tawp ngam uh leh lungdamna thugen in na tawp ngam Lai Siangtho bung pia ning ci ni nih tawp hi. Hong pia lo hi. Bang hang Lai Siangtho bung om nai lo. 77 kumin Lai Siangtho Holy Bible kingah pan a, kei ka tat 4 kumin 73 kumin ah ko piangthak ta hi. Ute naute, sum lo kisa hi. Mailam thu deih thei ing, tuni ciang Topa hong piak thupha sim zawh loh Topa thupha kisang lo mahmah hi. A vantung gam ci kei beng aw, a hell gam le vantung gam ci a leitung nuntak hun sung mahmah zong Topa teel pen maw, kinaksuk loh lua hi. Mi neih bang kinei hi. Mi nek bang kine hi. Inn le lo nei ing. Mite neih bang cycle nei ing. Ka dam loh hang mi neih bangbang teng 15. Hih banga ka zat khat bang teng 15 Japan pan kikhak. Sia Sian Za Mung in ah en loh dingin hampha sa mahmah ing ci. En ding lah hi sam lo. A hampha mahmah teh na van neihte ci. Ute naute, Pasian nei ka hi. Inn le lo bang a nei het lo hi. Pasian na ka sep kum 10 a cin na tin Jubilee bawl hi. Minung na vui phan mahmah. Lai Siangtho sungah Siampi Laibu 25 Golden Jubilee bek om. Tin om kei, ten om kei ci. Anniversary a kici a cing miau simtohna en leu ci. Kum 1 pan Pipa Lydia Brown in pai to a kum 10 tin, 15 Crystal, 20 China, 25 Silver, 30 Pearl, 35 Coral, 40 Ruby, 45 Emerald, 50 Golden, Diamond a, a tawpna Millennium dong a pai hi. Jubilee a khiatna pen lungdam ko hi mai lo. Kei lungdam ko pen mi Lai Siangtho tawh kituak kei ci. A hang ken kituaksan lungdam ka ko leh ka ko zawh a sawt lo kha 5 sungin ah inn mun letsong ngah hi. Ka lam ding ciangin thu ngen. Topa inn hong pia in. Kei le tamai lo kai mah inn lam zo lo ding. Payan hi lo hi, oh phu ne hi lo hi. Ka cih leh Panang nal khat nang in bangin lam ding na hong ci. Ka min Nang Khua Thawng in NKT hi a tomin Nan Kat Taih hong lam ning ei ka ci. Motpal ken lam zo kei kha le cin zumhuai in tek zumhuai lo ding. Pasian pen lettama hi loin a piangsak pa hi a, Mangkam in Pasian pen carpenter hi loin ah creator hi. Phansen siam hi. Lettama a hong sakai tuah pa hi lo. Hong lam zo ding hi cin ka lam zo a, 97 kum in Taih-in Than nih lam zo hi. Min bang hang nang Taih-in lam zo na hiam hong kici. Ka dawnna hong kitaihtaih ahih manin Taih-in ka lam zo a, Pasian ka phatphat le phatsingin ka nei hi. Tua le leiba na nei hiam hong ci. Leiba bel a leitung nong ka ba ci zawzen hi veng ka ba sa. Kawlten ka ba ci zawzen hi veng ka ba sam mah kei de ci. Ute naute, Pasian in kisam saleng pia hi. 2006 kum in a Tedim ah PBA te i tagah Sunday ni hun zang ding kisam hi. Piakkhiatna gen upna kamciam bawl teng 30 val kingai hi. A dente an ne ong bali kibawl. Ka lawmnu khat bek thu lo di maw ci. Thu sam mah lo de hi hang a pai nang khat ka thu ka ci 2000 tawh thu. Motorcycle huan teng teng nga le 40,000 man pauh lian. Nei zo lo hi ung e. 2006 kum a kipan a neih kipanin tun bel nih le thum kinei. Tuan zawh loh zah dot kinei. Topa nong guan nuam peuh le maw, amah i neihna a mo ken haksa nawn kei. A mi a mo la peuh lecin maw, a mo kente luluang pai hi. Halleluiah. Pasian gam le ama dikna zong masa, a masa amah ci photphot leteh, a masa mai-ah khat na koih hi le bel sorry peuhmah in maw. Labu nambat 301 ah a mai-ah tai kei in bang a ci zongin ci ve aw. A mai-ah tai kei in bang a ci zongin, bangbang ci ta le Topa mah tai ken ci. Nang a mai-ah masa nuam zaw na nang tua sorry hi. Amah masa den peuh leh pawlkhat in ah Topa na mai-ah paisak inla amah a khatna koih inla, nang a nungah pai lecin nang kei bangmah hi keng cin bem in kingaihsun lecin khat bem hi na sawm man hi ang ci. Ahi hangin ah nang a mai-ah na pai leh bem khat hi leuleu ahih manin ah a tanphu kibang nek suai lo hi ci. Topa mah na tai leh bem khat, a mai-ah amah na paisak a nang a nungah na pai leh sawm khat. Koi men zaw hiam cih na man ngaihsun leh ci. Tua manin ah nambat khat ah Pasian a bulphuh ngiat i hi khangno hun lai-in. A nihna ah khangno hun laitakin tuni-in ah lawm hoih i zon ding thupi sa. Paunak Lai Siangtho bang ci, lawm citakin a tawntung hi ta, lawm pawlkhatte bang ci ta, i sanggamte sang nangawnin kip zaw hi. Lawm gina tawh kholhpih gilo pelin kam hoih lo zang ken, labu sungah bangmah in khangnote in lawm hoih a zon ding uh thupi sa hi. Tua ciangin ah khangno hun sungin bang thupi, tu laitakin no gamdangah fashion, silh le ten, khetmi nuam lua, ko sang kai nong tuate nam khin hi. Tedim a sang ka uh ko. Tuilangte samsau mahmah khat hong pai ka lai, Tuilang samsau pa. Na sia kisa mahmah hi, pai neuneu in a sam. Tua sungah hik le khah bang nam ding kithei lo hi. Ai ai lu bang lok la bel hi mahmah lo kigalet kei. A lawng pen la hi mahmah lo, bel kisa mun phiah sia bang kei ta hi na. A paina peuh a min thil na ta kaikhawm. Si pente bang a lungdam mahmah ding hi. A nung bangah pingpei kipei hel a pai lianlian uh hi. Tua pen thupi kisa mahmah, Tedim ah hi mahmah lo samsau. Thupi a kisa hun om ahi. Tua tawh kilehbulh leuleu in ah kigak lua kisa a tango phel tuna bang, nahtang gau bang leplap liang a lawng penpen hun hong om in. Luseite papi khat bangin a phei sanga neu zaw a khui in a vak ding ciang ta lo ahih manah a liangko tungah koih in a phei tom sungten tawh vak ci ci nai. Ang lungkim lua hi ci nai ve. Lungkim i mawk hi ven, lungkim i mawk hi ven. Tedim ah CNBC makai Upa Bialpau, Lailuite Bialpau, amau mi thum Kawlpi ah bawng lei dinga pai, bawng lei ciah to. Phatzang a tun laitak uh ah a bawng uh tai. Papi nih le tangval khat hi mawk in, papi nih tek in delh zo lo. Tangval pan delh dih ciang lawng pen kigal lo in pai thei lo. Ang delh zo lo e cianga a tangval pa thal lupsak phot in, papi tegel in a pheituam suahsak in, pheituam sungte tawh va delh in, a bawng ngah tak ciang a pheituam damdam a lumsak phot in, tuate teng kik in, tua dong i uk hun om ahi. Ute naute, bang hangin ah i gam ah second hand tam hiam cih leh mi gam ah khet mi nuam in mite in zingsang a silh nitak a na deih nawn lo. Bilbel ahi ve. A lak ei gam ah Pasian hehpihna tawh tua lamsang en nei khol loin, ho hi na pu mel muh ding ci-in khang thum kimang puan kipia. Na pi mel na muh nading ci, a pi hi mawk ahi, a nu, a pi hi mawk ahi cianga, hiala na pung pai deuh, pung pai kei inteh. A puan tung silh in thei beng aw, cihte bawl hi. Puan tung silh nangawn ah ei a, a kitte kia kipak ngam hi na. Tua in bangbang hi ta leh, leitung bup in khangnote a lelh thu nam thum om a, khatna drug ci-in ah muisiu a, a nihna rock music, a thumna ah fashion, tua lelh. Khangnote in tua lelh hi. Numeite bang pen a tuamtuam, puan silh nikte in laih, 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 laih. A awm bak aw, a zu pongsan aw, vi pongsan aw. Hih kei in ah kongpi kiongsan aw, mah sung panin a vangpi cih bang sa phial le kilawm ding a. Nang kong muak hi, kong dawn hi. Welcome December ci bang kei khat a. A puan silh uh ahi kiang kuang a tuamtuam. Tedim ah hau mung in ah, tua banga nungakte puan silh a pha lawmlawmte pen hong mu hen cih nai mawk ahih cianga a sah limlim zong tu mian basi a sah ci. Mite muh dinga a sah, a puan sah limlim zong tu mian basi a sah ci zen ahi. Tua pen thei nai keng ka khet mi hi. Tua ahih manin ah khangnote in i khangno hun in ah fashion i let loh ding thupi hi. Ngak peuh le hong paipai hi. Kote pawl hi a, Sia Tung Pau te pawl bel ko. Gol dik diak ding om hi thian lel. Dawk kei peuh le hi lel kua lungkim. Hi lel. Hong paipai le maw a khet hong pai pen no a delhdelhte gim in, baih in, tuk in. Ko ka ngak uh te ko va leh hong tung kik zazen in. Na khet mi mahmah kik bilbil ka ve uh. Tua manin hun na zih khialh khak leh bah ding cina. A tawpna na deih hong tam lawmlawm leh zui zo loin na pumpi nangawn na siat lawh ding hi. Tulai bangin ah khedap tulsang minthang mahmah a, na tanu ko pai a, lamphei ah suk pai gaugau ve ci zen ahi. Lamphei ah suk pai gaugau ci zen. Vaimim gau ne kawmin pai phei gaugau ve ci. A nite tom mahmah khat tawh, na khedap pan hong tuaksuk phot dia, kiho pak phot dih ni ci zen. Khedap pan a tuaksuk ding nangawn a kipsiam. Bangbang hi ta leh tuni-in ah ko haksatna tawh khangten tuate peuhmah ko lungsim a koih lo. Khet mi kei un hong ci keng, khet mi un. Ahi hang tua siat lawh kei un. Tua i siat lawh het loh ding hi. Mi na hun pen siat lawh kei. Motorcycle min tuan nadingah a bawl Zomite in sih nading zang hi a. India te fence dai pen Kawlgam te muisiu an zangin ah siat lawh sih lawh hi a. India te buk khuza hi. Mi siat lawh lo khat en siat lawh ihte a zatui maw hi ding hiam, a zangte maw hi ding hiam cih ahi ve. Tua manin mi in fashion siat lawh lo hi. Zomite in siat lawh hi. Khet mi nuam a khet mi a zuih zawh loh teh a tawpna lu le leng le khuk le khe zuakin ah a pumpi uh bangmah lo suakin tua tawh misia suak. Tua manin ah bangbang hi ta leh khangno lai-in ah a hun i lelh het loh ding thupi ding hi cih gen nuam ing. Tuate khangno laite bangbang hi ta leh pilna zong ding. Tua pilna pen zing ciang gen ni. Tuni tak tua gen nai kei ni. Tua ahih manin bangmah hi taleh khangno hun in ah i etteh ding na tampi omte lakah tuni takin Joseph nuntakna tungtawn in ah nam li etteh leng ka ut hi. Khatna, Joseph pen a pa Jakob hi. Jakob in ah zi nih nei-in Rachel le Leah hi a, Rachel in ah sila khat nei-in, Leah in ah sila khat nei-in ah, Jakob in tua teng tawh tenpih ahih manin pi li tawh a neih khop. Jakob in zi li nei a, zi li tawh tapa 12 nei-in, 12te lakah Joseph pen 11na hi in ah Benjamin 12na hi. A neu a kipan in ah amah pen nambat khatna mangmanpa hi ci ciat. Tuni na khangno laitak in ah mangman in. Na khangno laitak in ah vision nei in. Na khangno laitak in ah sunmang nei in. Na khangno laitakin tuni in ah tup le ngim nei in. Tuni in ah Sia Thong Pau in ah, Sia Thong aw, nang pen America tun ding khat vei zong ngaihsun ngei lo, thungen ngei lo a, a tung hi ci. Ang kei kum 8 ka phak a kipan America tun ding ka ngim khol ci. Ute naute, bangbang hi taleh tuni ihmu mu in la mangman in a ci ka hi kei a. Zan mang bek hi lo, sun mang zong man in la dream, dreamer, eng metmettu hi in la vision na hi in a ci ka hi. Sia Go Nangte i tagahte san nei ni na khat le hun ka zang. A tagahte khat hi khat paisak a mai-ah, nang na golte bang ut, nang na golte bang ut cih leh, Manlong Hall, Vanleng Hall, Sangsiam ah tawmtawm ci deuh ding, tua teng a siaten ciamteh teh. America President kua hiam tel lian keng in ah, John F Kennedy dan khat ahi tam. A tan 6 laitak a President ten a nohsen leh, ka gol ciangin nang bang ka hi ding hi, a cih lian ciang tua tak tung ci mawk ahi. Clinton maw? Tua in bangbang hi taleh mite in a neu a kipan in ah ngimna tupna nei. Tedim a siapi kin khuadang khal lai in ah, sa naupangte ka no na golte bang ut, na golte bang ut a cih leh, pasal khat in Zovok no ci mawk ci. A Zozen mi a tawh kibang lo lo mahmah. Bang hang Zovok no ut na hiam a cih leh, siang gen mahmah lai de, amah lan baih ci. Siapan lan bel lan baih ven zong kiget baih hi ei ci. Ute naute, i vision khauh pai lo mahmah hi. I vision khauh pai lo mahmah. Paunak 29 a neu 18 ah, Tedim Lai Siangtho om kei ci ciat. Vision a nei lote kisia ding hi ci lian hi. Manglai in ah, there is no vision, the man will perish now, perish ci lian hi. Vision na neih kei leh kisia ding hi teh ci lian. Kawl lai ah bia deih dawh masi dawh ni a nai lu ta do di a chin ni phit cei ci lian hi. A ei Lai Siangtho om kei bilbel hi. A thupi tata ei a nam lo bilbel hi. Tua manin ah na khangno laitakin ah tuni in ah vision nei. Vision na neih nading thu zong ngen in. Gamdai thu ngen in, antan thu ngen in, Topa vision hong pia in. Ka khan tawntung ka khom ding. Zi neih nading bekbek vision, pasal neih nading bekbek vision hi lo. Na nuntakna sungah nang nasep nadingin ah Joseph bangin na neu lai-a mangman nu mangman pa, na khangno lai-a vision nei pa nei nu na hih ding thupi mahmah. Vision nei lo a lawhcin sangin vision nei a lawhsap hoih zaw lai hi kici. Khai, hong zui dih bo. Vision nei a, vision nei lo a ci bo. Vision nei lo a lawhcin sangin vision nei a lawhsap hoih zaw lai hi. Tuni in ah bang nang na golteh bang na ngim hiam? Ka neu lai-in Sia Hau Len Kham eng mahmah hi. Pasian thu a gen teh a kilawmsa mahmah in ah, tan 8 tan 9 lai-in ah ko hun awng peuh leh Pasian thu gen in sakapian khat kikoih lianlian hi. Beginning ah, beginning ah. Tuni takin ah Topa Pasian in i Kawlgam hong pian nopsa mahmah hi. Amah lian ka bat loh hang ama dan khat man Topa in hong zang. Tua manin tuni vision na neih kei leh na neih loh mah bangin ah tangtut mel om lo ding hi. Nginna hau mahmah in a hang a hauh luat lawmlawm leh khak om lo ding hi. Sabengpa khat in sazuk, ciklakah sazuk li le nga a na nem uh. Hia teng lim ci mawk ahih teh bang le bang le cin ka thau mu, ka kap kawmin hei le nga bek a kha ding ci a ngaihsun. A ngimngim kawma thau mu a lawh le khat zong kha lo hi. Ngimna hau lo lawmlawm lecin tuni-in ah tuk mel om lo, ngimna a kician mahmah na nei ding a, a gah loh hiang khempeuh sakhia in, a gah hiang pen a gah semcian hah ding Johan lian 15 sungah om hi. Ngimna tampi nei, lawhcinna na neih loh sang, ngimna nengnengte lakhia inla, ngimna lian mahmah khat le nih nei lecin lawhcing lian ding hi teh. Mangte in paunakin a dawn na ngim leh a laizang ciang na tung ding hi ci. BA na ngim leh tan 10 hong ding. Tan 10 ciang na ngim leh tan 8 hong ding ci dan ahi. A hang i Lai Siangtho in Joshua lian 1 neu 3, Thuhilhkikna 11, 24, na khe a na sih ngamna mun ciang na gam suak ding hi. Halleluiah. Na ngimna ciang tangtung ding. Ute naute, tuni-in ah ngimna nei, tupna nei, sunmang nei. Khangno hi in a sangkah in kah pong, ko a gina vak pong, sangkah ding maw kah pong, pong cih limlim pen maw. Taih pong bek hoih in a pong khempeuh hoih lo hi ei. Dat pong bel om sa ve, taih pong bel om sa, kah pong, pai pong, sum zong pong hi lo a. Sum na zon le hauh sawm, na na sep leh a lian hih sawm. Siama Lam Nu in, langta zen ahih leh a bu bek hi ve, a cih bangin. Na siat le long a bupi bek. Tua zah dong a ngimna in thupi. Bang hangin Joseph lawhcing? Bang hangin Joseph hih ciang dinmun tung? Amah a neu tung pan kipan a man dream mang man khin. A mangin hehnem. Kikhel bawl ta leh, dum sungah kikhia ta leh, aw, ni khat ni takte hia aksi teng kei hong bia cih pen a man man khin, a pan khiatsak khin ahih manin a mangin amah hehnem in minthang nuam lua kisan ah madeng muh tawh thong kia zaw se. Madeng muh tawh thong kia khempeuh minsia hi lo ahi. Sang nuam lua kisan dum sungah kikhia phot zaw se hi. Leivui panin lamto bek hi kei, dum sung panin lamto in Pharaoh inn kitung. Halleluiah. A khesukte mah in kaito kik hi. An puak duh napi in a puakpa duh lo hi. An duh a, a puakpa duh lote a khan tawntung kial tungin ah an tawh den hi. Tua manin ah Joseph a neu lai-in ah mangmanpa hi. Etteh tak khangno ahi. A nihna ah, etteh takna a nihna pen Piancil 40 le, Piancil 41. Piancil 41. Ka deih mahmah. A neu 51. Joseph in a ta masa Manasseh a phuak hi. Amah in Pasian in ka haksatna khempeuh le ka pa innkuan khempeuh a mangngilh dingin hong bawl hi, ci hi. Na ngai va khat ang sim phalai ning ei. Piancil 41, a neu 51. Joseph in a ta masa Manasseh a phuak hi. Amah in Pasian in ka haksatna khempeuh le ka pa innkuan khempeuh a mangngilhin hong bawl hi, ci hi. Joseph i etteh nading a man nihna in ah, a man haksatna khempeuh gengen lo. Thuak bek tham lo in ah tuni-in Pasian ko le la Joseph a phunna Lai Siangtho om lo hi, a lamdangpi. Kibawlsia mahmah sam hi. A bawlsiate zong a gal hi loin a sanggam teng hi a, unau 12 lakah Benjamin bek inn ah om a, unau 10 in amah langpan ci. A unau 10te i gamtat hoih lo ahih manin ah a pa khem ngam uh hi. A sanggampa Joseph sum tawh zuak ngam uh hi. Dum sungah khia ngam hi. A tuucinte uh thatlum in ah a pa sisan tawh puanzu ci-in ah tua tawh a pa khem ngam uh hi. Unau 10 tanghial in amah langpan. Khasia mahmah dingin kilawm hi. Late 69 tang 8 ah, ka sanggamte lakah khualmi ka suak a, ka innkuanpihte lakah zin ka tang hi, David in a cih tawh kibang. Zomi khat hi leh Joseph, aw, la bangzah a phuak tam? Zawl la bangzah a phuak tam, lunglen la bangzah a phuak tam, a mualsuang tungah bangteng a tam. Ang Joseph tangthu na sim in, mun khat bekbek a thum a tauna om kilkel lo. Halleluiah. Ute naute, ei thum hat ve maw? Thum lam tau lam gen ding leng kituh liang hi a, Pasian hehpihna bel sim thei khol lo. Ang thum lam tau lam nget lam hi tek mah le bel hawsi hi lian hi ve. Hawsi, gen hau mahmah, sau mahmah. Ang Joseph a gualzawhna pen tuni-in ah a sanggamte tung la khasiatna gen ngei kei. A nu a pa tung khasiatna la gen ngei kei. Pharaoh kumpipa tung a khasiatna la gen ngei kei. Tapa a neih ciangin a tapa min Manasseh phuak a, Manasseh a khiatna in ah Pasian in ka haksatna khempeuh le ka pa innkuan a mangngilh in hong bawl hi ci. A mangngilhna hangin a Topa tungah lungdam ko a, tua pen a tapa min ah tua kilangsak. En tu khawng nei leng, kei zong tu nih nei. Ka tupa khat pen Thawng Sian Kham hi. Pasian in kem ahih teh cihna tawh Thawng Sian Kham phuak a, tun Tulsa hi. A nihna ka tu min pen Thawng Pian Lian ka deih hi in, a ute Lian hong in Thawng Pian Sum phuak hi. Min in zong khiatna nei. Kei min bang a ngaih khol lo hi, Nang Khua Thawng hi in ah, ka min tapa ka pano ka suah laitak hai in ah kol kibul hi. Tua manin ah Nang Khua Thawng, khuasung teng patau linglawngsak cihna hi ngel a, Nang Khua Thawng hi in ah, tun bel a sia lamin a thawng sam khang in ka min ngaih khol lo hi. Manasseh khiatna in Topan ka haksatna khempeuh le ka pa innkuan a mangngilh in hong bawl hi ci a. A pa innkuan sungah Joseph khasia mahmah hi. Ang tua khasiatna khempeuh pen a phawkphawk dingin hong bawl hi ci lo hi. A mangngilh in hong bawl hi ci hi. Halleluiah. En mi mawhna i maisatte mangngilh lo hi a. Tua pen hong maisak phot ning in ci phot in. A zing a thate khat veng khial kik leh gawmto leuleu in tua tawh nihna hong maisak lai ning ci. A thum veinate bel hong maisak zo nawn kei ning ci-in ah. Na pang langkhat hong kibelh leh langkhat beh, langkhat dawh beh in. Khat in bengsak phot ci, beng uh, beng. Lam beng lai, beng. Ei, tun kei a leh. Ci lian a man zong thuk pah lian. Ute naute, tuni-in ah gualzawhna i cih pen khasiatna ciapteh lohna hi ci ciat. Galati 3 neu 27 ah, na khangno laitakin thuak zawh hah ding kisin leteh hoih pen hi ci. Khangno laitak a tuni-in ah hehna thangpaihna phulphul a, tuate mi gualzo hi thei. A hehna tampi om ta leh cinlum tawh balh. A khasiatna tampi om ta leh balh. Topan thei hi cih linlian tawh ap zote pen tuni-in ah gualzo ahi. Pasian na ka sep kum 30 a cingto ding sungah ko zong nisim na nui hi sam kei ung. Lawki lakah sem hi lo napi i khasiat ni zong tam veve. 1992 kum kim in ah nakpi takin ah hong kilangpan, hong kilangbawlna ka thuak a. Tawp ni ngei. Pasian nasepna pen Tahan pawlpi bek om kei. Tawp lo mahmah ning, Pasian hong piak talent mun dang a zang ning cin ka khensat a. Ka ci ling keuhkeuh in ah tawp ding ka ngaihsun. Bangbang hi ta leh Doctor Pau Khan En pa banga ka neite amah dong lai phot ning ci-in, lai in an mawk leng bel a lai mi khat in mu kha leh hoih kei inteh ci-in ah, lai in an loin cassette khui khat ka lei a, a khui dimin ka lungsim khempeuh gen in ah cassette khui Sia No ka khak hi. Aman zong na sim, na ngaingai, na ngaingai, na ngaingai in, aman takte lai hong thuk. Sia Thawng Lo aw, nong cassette khui khak ka ngah a, ka ngai a, lai hong thuk hi. Nambat khat, Pasian in tua na omna pawlpi ah hong deih mahmah nawn lo hi cih 100 ah 100 na tel leh tawp in, 99 ciang nangawn in tawp nai lo ding hi teh ci mawk e. 100 lakah 100, 100% Topan kei hih mun ah hong deih lo hi cih na tel leh tawp ding. 100 lakah 99 i tel leh tawp nai lo ding, 1% i sam pai ci mawk. Nambat khat tua. Nambat nih, hong itte nasem na hi kei a, hong mudahte nasem zong na hi kei hi. Pasian nasem na hih lam mangngilh ken. Nambat thum, thupha i ngah ding ciangin haksatna hong pai masa hi. Guahzuk man mei kai a, khuavak man khua mial a, mei na tawhte kuang nai loin khunetna phot a, na mut a, na mit sipin na khitui kai in ah, khat veivei bang a tunglam bek hi lo, nuailam hi lo mutpih in, a sawtsawtte mei hong kuang phah in ah, na khitui teng a kap hi lo na nul lian. Haksatna pen nopna i mai-ah pai den hi cih mangngilh kei long ci. A cian dong napi in ah mang kei leng kilawm lo ahih teh ka cih leh tuni dong a sem thei suak ka hi. Pasian nasep nupa a Khazih nasep nuam ve aw, a tate nasep nuam lo khol lo hi. Judah sia ka zo khuaitan hon khat nam veve. Nungzui 12 Jesu in mipi tawh mei a tel hi lo vai. Amah mah in thu ngen a, zan tawh tung thu ngen a, 12 a tel nangawn khat telkhial zen mawk hi. Tua manin ah 12 lakah khat om ahih leh 120 lakah 10 om ding. 1200 lakah 100 om ding pen ama percent, ama formula hi mawk hi. Tua ahih manin ah nasep olkual lo hi. Ahi hang cillum kivalh, kivalh, kivalh in tuni in ah kum 30 ciang bang kicing to. Tua manin hih Joseph nuntakna sungah a gualzawh theihna bang, thugen lagen a siamna a thanna hi lo. A haksatna khempeuh gengen nawn lo. A thuakna khempeuh a kam in lipawt nawn lo, hih pen speaker zang nawn lo. Phawk mahmah sa mangngilh lo napi in a mangngilh theihna tawh a tapa Manasseh min phawk lian ahi. Khangnote i gualzawh nop leh tuni in ah thuak zawh hat kisin kul hi. Thuak zawh hat kisin kul hi. Sia En Khat, En Khat Thang a kici Gawngmualte, America om, zu cu khaw lai hong khahkhah khat, ken thei ken no thei nuteh. A laibu khat bawl in ah, tua lai-ah bang om hiam cih leh, hih thute manpha sa lo ni teh cih Siapi Tuan Nung bu 3000 bawlsak. Tua sungah ka sim leh thupi ka sak khat. Ukeng nih bual sungah kiat, khat in kahto kik in hanciam. Ukeng hi a, bual sungah ten kah zo kei ni teh, kah zo kei teh, si ni teh, si ni teh, si ni teh a cih ciang a, ukeng khat bel lungkia si lian ci. Khat in hanciam in ah tuk hanciam, tuk hanciam. Sawtawte kah zo ci. A lawmten bang dia nang kah zo kei mawk nei a ci a dot leh, si ni teh, si ni teh ci ci hi lo ka uh hiam? A lakin tua ka zak peuhmah lo pi kei, ka beng mong in ken maw. Hanciam o, hanciam o. Zo nite a cia ken zazai ve. Na ci bilbel ai ve. Khat veivei gualzawhna ding beng ngon a kul hi. Khat veivei gualzawhna ding mit sinah khuamu lo banga mianmah men kineih a kul thu hi. Gualzawhna i cih pen penalty court taktak i tun ciang bekte nakpi tak hong suih hi a, a gualzo i cihte pen boxing a khatna a ngah i cihte pen a kitum kha kilkel lote hi lo hi. Kitum lua ke zah dena tam veipi a lel a nungzawh kikte hi bek hi inah. Bawlung kisui a khatna ngahte zong khatvei zong amau min sui kha lote hi zenzen lo inah a pat ning ne a liam a vai teng mah na hi. Tua manin gualzawhna pen guallelhna tawh tonkhawm hi a, nakpi tak mah thuakte in zawhna na ngah hi ci cia. Mangkangte khat in sakol tampi khawi. A sakol khat gawng lua mahmah. Thah dinga la pammaih sa, thah lo dinga la hehpih huai sa. Ei bang hileh i ui khawng a cin a hehpih huai go vet ni cih dan. Mangkangte na tuate bang nei lo in amau i ui a cin a pian go vet ni hehpih huai. Hi zazen mercy killing, hehpih huai sa lua in go vet. Hi zen e. Thuak nawn dah mah hen a ci ve. Maw. Tua Mangkang pan a sakol pen it mahmah a gawng ai ciang tumang ke bilbel cih tua mah. Aw, kaikhia kik nawn kei ning in vuk vet ning ei cinah. Lei tampi tak la-in tua sakol pen a guamah a vuh leh khatvei kivuksuk a sakol in tua teng na sikto, na vuksuk, na sikto, na vuksuk ai cianga a leiteng a vei takte sakol pen leitung hong tungto ta ci suak ta. A kivuh sawmna teng khesik sadanna nei toto ai cianga amah pen kilamto in suak ta ci mawk hi. Haksatna hong kidendenna teng foundation in na ciangciang lecin tua teng maw a tawpna mi gualzo kisuak. Abraham Lincoln pen America president 44 lakah minthang penpen a kiciamteh. A nuai-a pan a mel hoih sa lo ko cih taka ko sakol ngawngsa vaw lawi a zawngkuhna vaw cih banga ko. A man bang na ci hiam cih leh ka mel bel ka pianpih in ka khel thei kei a, ka lungsim bel khel thei ing ci. Nak dawn se lo hi. Sia Go Khen na tal kolh sia kici leh a kolh hi kei a siang hi ci leng. Na tal na kolh ngel ven satpiang tam bei ngel in te maw a cih leh satpiang bel tam bei man a ka sam tawm ai teh sathau tawm bei mahmah ci lel ai. A hoih lamah a lak theih dan maw. Na khat peuhpeuh pen tuni-in tua bang a la thei a thuak siamte a gualzo. Joseph a gualzawh theihna, ai kei leh etteh tang nihna pen a man haksatna gen pek mah loin tuni-in a mangngilh dingah a kibawl theihna pen a gualzawhna hi cih a nihna hi. A thumna ah Piancil 39 ah bang nam hiam cih leh Piancil 39 a neu 9-na ah hih inn sungah kei sangin amah lian zaw lo hi. Nang ama zi manin nang lo buang kei kiang panin amah in a keptuam bangmah om lo hi. Tua ahih ciangin bangci-in hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam a ci hi. A neu 12. Tua nu in a puanin amah man a, kei tawh hong lumkhawm ho in a ci hi. Ahi hangin amah in tua nu khut sungah a puan nusia-in tai-in tua inn panin a paikhia hi. Joseph Pasian in thupha piakna laptoh theihna pen aman mawhna pel hi. Mawhna zual lo hi, mawhna pel. A mel hoih hi ci a tungah Pharaoh kumpipa Potiphar in a Amah it mahmah innsung vai khempeuh amah a pa, ama khualzin kalin a lawmnu Potiphar zi in zol hi ci a Lai Siangtho. Joseph aw, kei tawh hong lumkhawm in, kei hong lumkhawm in, kei tawh hong lumkhawm in ci-in zolpih in zol ta leh, ka topa, na innkuan sungah vai khempeuh kei hong ap a, hih innkuan sungah kei tungah a ipcip bangmah, kei sang amah zong lian zaw tuan lo hi. Ahi hang nang hong ap kei ci. Maw, nang tawh hong ap khawm ei ci dek lo hi. Nang hong ap kei ci. Kumpi huang sungah thuneihna khempeuh, na khempeuh, Egypt gamah uk ding khempeuh kei hong ap in. Ahi hang nang hong ap lo hi. Nang hong ap lo ahih manin ah bang hangin hih gitlohna lianpi tak Pasian tungah khial ding ka hiam ci. Numei tungah khialna pen Pasian tungah khialna hi cih aman pulak lian. Tuate ma gamtat nading ciang ah boundary thei hi, a huang thei hi. Tuni a khangnote, zi tam tuah phatna pen metna hi dek suai lo hi. Hebru 13 a neu 4 ah, mi khempeuh in kitenna thupi ngaihsut hen. Bang hang hiam cih leh numei tungah khialte le pasal tungah khialte Pasian in thu khen ding hi ci sise. Tulai-in ah Mangkang gam khawngah, ei gam khawngah living together ci uh teh, nungta khawm ci kei maw, kei tua pen. A living bel hi kei zong L mah tawh bel kipanin, living lo khat, L tawh kipan khat hi tua. Tunin Doctor Billy Graham in ah, tulai nungak tangvalte pil mahmah, nu le pa mawhna zang ziahziah, gai loh nadingin, naupai loh nadingin, tahal nadingin zatui zang thei hi. Ahi hang a zat theih loh uh, a bawl theih loh zatui khat om a, mawhna a bawl khin peuhpeuh in kei mawh keng ci kik thei nawn lo hi ci. Mawhna na bawl laitakin ah mi thum in hong mu hi. Khat, mawhna a bawl tegel in kithei uh hi. A dang khat, Pasian in thei hi. A kimcip bangmah leitungah om lo a, Paunak 24:22, na khempeuh Pasian mai-ah kilangtang hi. Kimcip thei lo. Na tungah kilang kei teh, natna zong nei pah kei ni teh. Ahi hang khatvei mawhna na bawlna leh ka bawl kei hi kici kik thei nawn lo. Kei mi siang in kici kik thei nawn lo. Pasian in tua mawhna khah lo hi. Paul in mawhna dangte gen takteh a dang khat in gen napi in, nu le pa mawhna a gen naknak leh taisan un, paisan un, nusia un ci ei. Kammal a tuate zang Satan. Bang hang? Hong delh thei hi cihna hi. Hong man thei hi cihna hi. Mipilpa khat in nupa nungak, ahih kei leh nu le pa omkhopna pen, ahih kei leh numei tawh om pen ci-al nek tawh kibang a, khatvei omkhawm khinte in tak semsem hi, tui duh semsem hi ci. Tua pen Paunak sung ah en leu cin, bangzah takin lauhuai hiam cih, AIDS natna dingte Paunak ah om khin sitset hi. A tawpna guhguakin na om ding hi cih pen A pu ei. Tulaitak A pu, B pu, C pu minthang mahmah. I gamah khatvei tawm khat na peuh leng bel maw, Tedim lam un a mat 400 lam tawh kinai pah hi lel. Tua hi mai. Tua manin ah Joseph pen tuni-in ah Pasian mah siangtho. Halleluiah. Amen. Mawh theihna ding a khuan a zi zong nei hi. Ama kut hi zenzen lo hi. Kumpipa zi, Potiphar zi kut hi. Zong cidam ahih teh an lim nei teh zong, zong ci le sa utna zong nei kha mai ding. Ahi hang aman Pasian zahtakin kumpinu zahtak lo hi mawhna. Ana lo hi. Thum vei li vei om khawm lo zong tuni-in a melsia tuan kenteh. Hi ta leh Pasian in thei hi cih thei a, kumpinu tawh mawhna pen Pasian tungah khialhna hi cih thei manin, bang hangin kei a lian mawhna tawh Pasian tungah khial ding ka hiam ci lian lo. A mat thei takteh a puan tungsip nusia in ta hi. Puan tungsip nusia hi loin mawhna nusia hi. Pharaoh inn sungah om ahih hangin ah, Pharaoh inn ah omin kingaihsun loin Topa inn sungah omin kingaihsun. Ute naute, Doctor Billy Graham in ah, numei khat mawh nopna lungsim tawh nen nak leh na lungsim mawh zo teh cih, Mate lian 5 sungah om pen, khat vei etna bek tawh kimawh kei in, nih vei na et kik nak leh mawh kici. Sia En Nop in ah mualtung thuhilhna bawlna sungah a mawh pen a mawh mah hi. A hang a mawh taktak lohna pen a mun lem kei ci. A nihna a mawhna dan kihta hi ci. A mawhna lungsim, mawh nopna lungsim pen om khin hi ci. Jakob, James a lian 1 neu 22, 23 ah, lunggulhna in ga in mawhna suak hi, mawhna na kicin ciangin a sihna piangsak hi ci. A khaici kituh khin ahi. Tua ahih manin tuni takin ah, ci le sa lam siangtho ding Topa'n nei. Pasian in mi mawk zat dek suai lo hi. Timote nihna a lian 2 a neu 20 pan 22 en suk le, inn sung khat ah beel tampi om, ngun beel kham beel tampi om. A bang ci ta, a thupi munte ah a bangcite kizang ding ci. A siangtho beelte bek kizang ding hi, Topa'n ci. Late 119 tang 9-na, khangno khat in a gamtatna bangci bang siangthosak thei ding hiam? Dotna om ahi ve. Khangno hi mawk a, bang hangin a gamtatna siangthosak thei ding? A nuai-ah phi om pah. Nangma thu lungngaihna tawh siangthosak thei ding hi ci lian hi. Pasian thu lo peuhmah in tunin ci le sa siangsuah thei lo. Ci le sa kinek zawhna, ci le sa tunin kikham mawkna tawh piang zo lo. Khangno khat in bang, khangno khat in a gamtatna bangci bangin siangthosak thei ding hiam? Dotna. Nangma thu lungngaihna tawh siangthosak thei ding hi. Late 119 tang 9 hi. Pasian thu bek mah in siangsuah kei le kisiang lo. Johan lian 15 neu 1 pan 7 en lecin, Topa Jesuh thu gengen, hih thu kong gennate hangin note na siangtho ta uh hi. Pasian thu bek mah tawh siangthona mah hi. Tua manin ute naute tuni-in ah Late lian 1 a neu 1 ah mi nuamsa i ci-in ci ahi ve. Mi nuamsa i ci-in ci a definition a net phuan ahi ve. Mi nuamsa i ci-in ci-in ah a nuai-ah ahi lo thum hat ve aw. Mi nuamsate i cih pen a tuacite hi, a pilte hi, a haute hi ci lo hi. Mi nuamsa i ci-in ci-in a thulu koih-in a nuai-ah ahi lo thum a om ahi. Migilote thu a ngai lo mi, mimawhte lampi a ding lo mi, mi a thusim lote khualah a tu lo mi hi. Ama nopsakna in Topa thu sung bek mah heh sun le zanin ama thu a lungngaingaite hi. Mi nuamsa i cih pen migilote thu ngai lo, mimawhte lampi a ding lo, mi a thusim lote khualah a tu lo cih ngai dingtu hi. Mi nuamsa i cih pen ngai dingtu. Migilote thu ngai lo ding, mimawhte lampi a ding lo ding, mi a thusim lote khualah a tu lo mi cih. Leitung a siatna khat i a kizak ciangin ah za masa hiam? Na tabaw ciah pian le pai pen na en a na ding hi. Na uk le pheka bang hi lecin na tusuk a na ding zo nawn kei hi. Mawhna pen ngai dingtu hi, ngai dingtu. Tua bangte mi nuamsa kici lo hi cihna hi. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah Siangtho nuntakna Joseph in nei. Mawhna pan tai hi, mawhna pelh hi. Mawhna bawl pen Pasian tungah khialhna hi. Numei tungah khialhna in mu gen bek lo hi. Pasian tungah khialhna in gen lo, gen bek lo in a khialhna lianpi hi ci tektek hi a Lai Siangtho ah. Tua manin tuni-in ah America dan le Lai Siangtho dan a kituak kei leh America dan zui dai. America in vantung gam nawl zong tun zo kenteh. Topa Jesu Khazih lampi a tawna ama deihna man a gamtat ciang bekin vangam kitun ding hi. Vantung gam a passport le visa pen Lai Siangtho ahi. Tuni-in ah i tanyong ding pen Lai Siangtho ahi. Tua manin a khangnote in Pasian mizat, mi minthang, Pasian mizat, mi manpha na ut leh na neu tung mahmah pan na siangtho kul hi. Tui ka duh mahmah hangin ahi tui, hih zitan bu sungah tuni-in tui lim mahmah om ta leh, ahi taka a thawl, ahi taka a koihna bungah ek bang le ne het lo ding hi. A sunga i nek theih nadingin a koihna a siangtho loh phamawh. Na nunga nuntakna tui na sunga pen midangte nek theih nadingin na siangtho kei leh hong kine het lo ding. Na gilkial mahmah laitakin ah an na duh hang, a an koihna bel nin leh kine tuan lo ahi, kiduh tuan lo ahi. Pasian in bang hang mi zang thei? Doctor Billy Graham kum 90 le kum 6 pha ta. A library le a center teng va pai in, manpha sa in. Ama hangah million trillion in gupna ngah leitungah gam 80 pala lungdamna thugen in pai. Ei pawlpi 80 nangawn tung zo khang. Sem kisa mahmah, kum bang sim kankan hi hang. Billy Graham Pasian a ding minsiat lo. Bang hang? Numei khat bek tawh mawtaw tung tuang lo ci. Khan sung khat ah numei khat tawh a tut leh padem pa hong hi ci. Ei numei khat tawh tu-in ah padem pa bang huih nung en lang kikham zel leh, halleluiah ci phial ding khat hi. Mawtaw tung bang tuang dingin, i gei-ah nungak khat bang tu dingin, Pasian hehpihna tawh mawtaw bang kham pian dingin ah hong kingam pian leh, aw, siama zih nasep hi a, hih zong Pasian nasep hi, mission hi ci a, phamawh sa khol lo ding bang ki-om mawk hi. Amah tua ciang nangawn a kidek ahih manin Topa'n zang. A thu nungta, a thu hing kisiansuah. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah Pasian in mi mot zat loin maw, telcih taka telin a lungsim ngaihsutna in Topa'n mu ahih manin ah a guh ngek pai lecin mu ing. Isaiah 55 neu 8 om hi. Tua manin Topa'n mi mot zat het lo. Joseph Topa'n a zatna a hang mawhna pel hi. Thongkia zaw hi, phamawh sa lo hi. Maleng mu tawh thongkia zaw sop hi, phamawh sa lo hi. Mawhna nusia hi, tai hi. Ei tua zah hong kizol le bel tai ding hi ei zong. Ang Joseph taina lam le ei taina lam bel kibang lo kha mai ding hi. Tua manin ah siangtho nuntakna delh in. A lina le a tawpna ah Piancil 50, 45, a neu 8na le 50, a neu 20na sim pak ni. 45 a neu 8. Tua ciangin hih lai-ah a hong sawl mi pen note na hi kei uh a, Pasian ahi hi. Piancil 50, a neu 20 le a neu 20. Note na hih leh kei tungah a sia dingin na ngaihsun uh hi. Ahi hangin Pasian in tu hun mah bangin mi tampite a nuntak theih nading a, a nuntak theihna a pian nadingin a hoih dingin a ngaihsut ahi hi. Topa'n thupha piaksak hen. Joseph a sanggamte Egypt gam panin ah an tawh, Canaan gam pan an tawh pai, vial nih vial thum kileleh. A mangpha khakna kammal bang lamdang mahmah hi. Lampi ah kitawng kei un ci ziauziau. Mangpha na man o, bye bye hong ci lo. Lam pawh mai hian na phih hiah ci. Lampi ah kitawng kei, don't quarrel on the way. Lampi ah kitawng kei un ci. A sanggamte in Joseph haih lian mawk. Nupite in nau na haih mah bang uh a, Joseph sanggam 10 in Joseph haih. Sanggam melmak thei kilkel lo. En en ta leu tel lo, en en ta le tel lo. Aman kumpi lukhu khu thau, ngo, kibiabua, kilialua mawk ahih cianga a sanggamte in thei mawk. Ang Joseph in a sanggamte 10 haih lo hi. Khat in haih loin 10 in haih zaw. I sanggam i bawk kivalak deh nangawn om lo. Bang hang hiam cih leh Joseph tungah kilamdanna tam lua hi. A suak lai uh bang lo, tuucin lai bang lo, dum sungah khiat lai bang lo, ulian na hi ta, milian na hi ta. Kilamdang ngun le kham tawh na kizel. A hang Joseph in sanggamte haih lo, bang hang? A an tawk gim uh nam lai, a tuucin gim uh man nam lai, a gitlohna lungsim uh pai lai, a mel uh kilamdang lo, a lungsim uh kilamdang lo. Joseph in tel pha mahmah. Sanggam melmak i cih tua hi. Tua takte kei Joseph na sanggampa na zuak pai ngei ci-a kipulak takte a sanggamte dah lua. Aw, hong that diai ve maw, tuni bek a ei teng thu hong khom diai ve maw, hong bawlsia diai ve maw, ci dah lua thu ma tau kei leh. Joseph in, tuate ngaihsun kei vo. Hih lai Egypt gamah kei hong puak pen note na hi kei ua, Topa Pasian hi ci. Halleluiah. Note zuak manin ah kei pen Egypt sumbawlte hong leina hanga hih lai Pharaoh inn a tung ka hi kei a, Topa Pasian in tua mah banga kial sungah vaihawm dingin a hoih penpen dingah kei hong puak hi ci thei. Sanggamte ading kisuan loh na dia a gen zong hi kei. Joseph in a kong min ua dah nei. Negative nei loin positive lungsim nei. A hoih ngaihsutna nei. Pasian tawh kizom ahih manin a hoih dingin a Topan geel hi cih tel maw. Roma lian 8 neu 28 ah. Roma lian 8 neu 28 ah. Pasian a it mite hi a sap mite adingin a piangna khempeuh pen Topan hoih pen a piangsak hi cih i thei hi ci hi. Joseph in tua la hi. Tua ngaihsutna nei hi. Ute naute, Joseph Pasian in a laptoh ding mah hi. A tawisan ding mah hi. A sia pen nangawn a sia lamin mu loin a hoih lama mu thei hi ve aw. Topa Jesu hun laitakin ah nungzuite tawh vak ci. Lamgei ah ui si khat mu ci, tua laitakin ui om ahi tam maw? Sumaupa Lazui khawng ui om ci leng maw hi thei maw? A ui uih lua ci. Nungzuite ka lai sai a ui si nak uih sa mei a cih leh Topa Jesu pai tektek in a ha en ci. Hong pai dih ve ua, a uih hang maw, a ha pak tek mai ve ci-in ah. A uihna lam a gen laitakin aman a hoihna lam tawh gen hi ci. A kong mian ua dah nei hi. Negative side pan bekin en loin positive side pan en den ahih manin ah Topa lamah thupha pia hi. Tua manin khangnote in tuni-in ah na khangnona hong sawt lo ding hi. Kilakik thei nawn lo hi. Na kisik loh nadingin ah tuni-in theikhol inla na nuntakna hun zel to in. Leitungah Doctor Leslie Weatherhead in mihingte nuntakna kum 90 hi cih Late 90 a neu 10 bulphuh in, zingsang nai 7 panin nitak 11 dong i lup ding teng a nai in tua ci-in ah kum tua zah na phak leh nai tua zah sa tei cih a bawlna khat om gige. Na muh leh tua na en leucin, na kum tawh na taih lecin nang nitak lam zingsang lam bang nai bang zah sat na hiam cih thei pah ding hi teh. Aw, 11 a kilum hi mawk ahih teh tua le tu kikal kei zong ka tuat hi. 54 bang pha ta ding ka hih manin, 75 dong bang Pasian na sem zo ding ka kingaihsut teh kum 10 bang om lai a, hih hun sungin a manlang thei pen le a lawhcing thei pen bang teng sem ding hiam cih nakpi tak ka ngaihsut. Khang nih nungta ding kuamah om lo hi hang, khang khat dong full lo veve ding hi a. Tua manin ah sia kum khat nangin Gutate in a guk nop khempeuh gu man loin a tai veve bangin i sep nop teng sem zo tuan lo-in ah leitung kinusia ding vive hi. Tua ahih manin ah tuni Joseph etteh in, a siangtho nuntakna etteh in, negative bekbek tawh nungta lo, positive tawh nuntakna etteh in. Tua ciangin a mawhna pen a ki-in pelin taisan nusia ahihna le vision a neihna, tua tungtawnin ah i nuntakna kilampha leng cih tuni tak tua zah hanthotna pia nuam ing. Topa in a gen kammal a za mimal kim adingin thupha hong piaksak ta hen. Amen.